Otto, hugsa. Þú ætlar að gera heimildamynd um miðla og spákonur. Hvernig hægt að gera heimildamynd um eitthvað sem að sér ekki? Þetta er eins og ætlar að gera heimildamynd um Guð og himnaríki. Anskotan þú að labba fyrir kamerina, maður. Gastu ekki labbað hinum einn? Nei, Otto, einbeittu þér. Hvað myndi Denny gera? Æ. Þetta reddast einhvern veginn. Ég aðallega í fortíð, framtíð og lífi fólks en ekki eins og að kalla svona framliðið fólk að segja frá framliðið fólki og aðallega í núinu og framtíðin fólks. Bollarnir hafa verið mín tæki frá þegar 14. Þá fór ég að skoða í bolla af því ég hafði lesað í gamlum bókum og þá fór ég að sjá það alltaf þegar að var von á fólki hverra voru í rauninni sem kæmu því ég þekkti myndirnar af þeim í bollunum. Nú, svo þegar ég fór að fatta það að ég var líka að sjá þá sem eru farnir að þá fór ég að átta mig á því að hvað mikið hægt að vinna með tengingu. Ég byrja á að tengja mig við þig og segja þér hvernig ég sé þig. Það er alltaf, eða oftast er það byrjun hjá mér, þannig. Og þegar ég er búin að ná þér og svona sjá það sem í kringum þig, að þá kemur hitt. Okay. Það sem hitt fólki sem í lífiðinu og það sem að gerast og mun gerast. Og ég reyni að fara lítið í fortíðina hjá fólki. Ég reyni að sanna mig í fólkinu sem í kringum þig, lýsingar á sjálfu þér. Þegar þú kemur þá fæ ég fæðingarnafnið, bara fyrsta nafn, ekki föðunafn, bara fyrsta nafnið, fæðingardag, mánuð og ár. Og það hef ég tör svona til start, nota það til starti. Þá er ég komið, ég lærði egypska reikningsformúlur, talnaspeki og ég hef hana sem grunninn til að byrja. Síðan er ég bara með sjónvarp fyrir fram að mig, svona eins og sjónvarskjá og þar er ævinni ná sem ég hraðspólað fram og tilbaka. Og síðan er ég með mann við hliðina mig sem yfirtalar bíómyndina, þannig að þetta er mjög einfalt. Þá horfi ég beint fram fyrir mig og þar er skjárinn og þar get ég séð ævi viðkomandi bara, en ekki smá atriðum. Þetta er yfirleitt bara hraðspólað yfir eða eitthvað svona. Þetta er svona staðistu atrið úr lífiðinni sem mér er sýnd. Ég er búinn að sjá þetta síðan ég er búinn að sjá framleiði fólk frá því ég var 6 ára, en hennan skjá fekk ég var 14 ára. Þá fekk ég að hafa hennar skjá hjá mér. En þetta kemur finnst mér mest í gegnum bollana því að þar koma myndir af stöðum og fólki. Þetta eru myndir sem ég sé en það þýðir ekkert fyrir með alltaf sínu öðrunar og svo sé þær kannski ekki þegar fólki er farið. Ég nota kristaskóluna mikið og ásamt náttúrulega leiðsögna handan og kristaskólan hún virkar þannig að hún notar orkustöðana einar. Hún tekur upplýsingar úr magastöðunni, hjartastöðunni, hálstöðunni og jafnvel ennistöðunni. Ef fólk er svona frekar opið þá nást upplýsingar það líka. Og þetta er raunlega koma upplýsingarnir í kúluna og síðan upp í þriða augað hjá mér. Þegar ég sé mjög mikið í myndum. Og birtast myndi þá bara í hausnum á þig bara, þú sérð ekki með augunum í kúlunni sem sagt. Nei, ég sé ekki með augunum mínum, ég sé allt með þriðja augunum mínum. Hvernig virkar svona, sem sagt, ef ég kemi nú í spá til þín með kaffibollan, sem sagt, hver er sérimóníann kringu það? Þarf að drekka úr, þarf viðkomandi að drekka úr honum og, eða hvernig er það? Ég vil nú helst að fólk drekki kaffi hér því ég býti mjög sterkt kaffi. Þess að fá svona skýra myndir og síðan er ég með 3 bolla og
Nei, nei, það er bara að drekka eitt sopa kaffi og blása í bollan. Þetta er gamalt siður indíana. Þeir spáðu í bolla. Ég segi ekkert sem neikvætt er. Ég vil ekki þjálfa mig í því. Ég sé það stundum sem betur fyrir ekki oft. Það ég vil ekki sjá það. Ég spóla bara yfir það. Mútu því að ef þú ætlar að fara að telja upp eitt neikvætt atrið og tíu jákvæð, þá man alltaf við koma þetta neikvætt atriðinu. Og hugsar alltaf það. Það hefur aldrei komið neitt sem ekki ljótt í fram í spátum. Það er alltaf mikill friður yfir fólki sem kemur og það er eins og öðlist ró, sálarró og fari mjög sátt út. Eiginlega sama hvað maður er að tala við það. En það er í allstað að dái fólki í kringum okkur. Þegar ég labbi gegnum kringlinu þá sé ég helmingi fleiri kringlinu heldur þú sérð. Og hvað er þetta fólk að gera? Það er bara að fylgja einhverjum ættingja sínum, passa einhvern og þetta er bara allt mögulegt að gera, gæta þín. Við erum með fullt ættingja sem er að gæta okkur og passa. Svo erum við all með stjórnendur eða fylgjur sem kallað er. Það er langmest að Egyptum og Indjónum á Íslandi. Það var margir með Indjóna. Indjóna sækja í þetta land, það er friður og kyrrt og hreint og náttúra. Þeir voru þenni fólk. Þannig er mjög mikið Indjóna minna. Og það er þannig að þegar að þú kemur til mín að þá er alltaf einhverja handar sem kemur með þér. Og ég er með hérna fjóra leiðbeinendur fyrir aftan mig sem að raðast hérna fyrir aftan mig. Og þeir hleypa raunverulega ykkar fólki að. Þeir stjórnaði svolítið hvaða fólk fær að koma. Það er ekkit mitt að ráða. Ég stjórna ekki það sem er hann hinum einu. Þú ert með Indjóna frá Flóridasléttanum. Þar voru indjónar, Suður Ameríku. Og hvernig veist þú það til dæmis? Hvaðan hann kemur? Að þeir sýna mig bara það. Þeir sýna mig bara Flórida skagan. Og er hann þá stattur hér á? Já, bara rétt fyrir fram að því. Hann var líka meður um daginn því hétti. Ok. Þú er svolítið baróttum maður í þér. Þannig þú ætlar ákveðna hluti og þú ætlar alla leið. Hann gerði það líka. Og er hann að segja þér þetta þá núna? Minn maður segja mér það eftir honum. Já, ok. Já. Þannig þú ert ekki að kommunikata beint við þann sem að fylgir þú mér, eða? Nei. Minn er alltaf millilegur. Og er hann einnig að beint fyrir fram með, sagður það? Já, svona við hliðum aðeins. Með þér kom hérna kallmaður og hann er með hatt. Og þetta er dökkarðu maður mjög myndalegur. Veistu hver það er? Hann, þessi maður er tengdur í föðurættin hennar og minnst þetta að vera föður afabróðin fyrir ekki hann. Okay. Þú getur verið með sjö í einu og þú getur þá verið í einhver öðru verkefni heldur nú ert í núna. Þá er annar nær þér. Því að þá hleypir indjániðin öðru framfyrir að því þú ert að gera annað. Þetta fer líka bara eftir líðarmanns, það er svo margt sem getur breytt hver er akkvart með mann í dag. Sko, það er líka eitt sem að hérna, við mögum ekki gleyma og við fáum alltaf engil með okkur inn í lífið og engilinn fylgir okkur frá því að við fæðumst eða hann er raunverulega, hann er komin áður en við fæðumst og hann fylgir okkur þangað til við förum hérna í jarðvistinni. Þessi eini aðili sem er aðal maður þinn, hann kemur að leið þú fæðist. En svo bara þegar á lífsliðin okkar, þegar þroskin okkar verður meir og við erum að takast á það ákveðna hlut í lífinu, þá geta fleiri bæst inn. Prófið það þegar þið farið næst niður í bæ að byggja stæði. Og það er voðalega gott að testa hvort að engill fylgjur okkar ekki að byggja stæði. En þið þurfa að byggja það fyrirfram. Þess að það er gott þegar þið setjast út í bíla að segja, heyrðu, ég ætla að fara hérna Sæbrunnar upp Klappastíginn og þetta og ég er að fara þetta, við vanta stæði. Þetta er mjög góð leið til þess að athuga hvort þetta sé ekki satt. Það kom til dæmis konum daginn og þegar ég fer að horfa í bollan hennar, þá ég fékk mjög tilfinningar af mann sem að hérna andaði mjög þungt þegar ég var að þurrka bollana frá henni. Og svo fer ég inn í herbergi til hennar og við tölum svolítið saman það sem ég sé í bollanum en svo segi ég venna hérna, það er gamalt stóll heima hjá þér og það er maður sem hefur sitið svo mikið í honum og hann vill ekki láta breyta honum.
Og ég sá að konan fekk tárin í augun og hérna sagði, þetta er stóllunars pappa. Pappin í dáinn og ég var að hugsa að láta yfirdekkjan. Og ég sagði, já, það sérstaklega hann er armurinn á honum sem er svo illa farinn. Og hún sagði, já, og hérna svona táraðist og hérna þetta var, hún sagði, ég ætla ekkert að gera þetta, ég veit að vilja ekki. En þetta er svona bara eitt dæmi það sem ég sé í bollum. Nú þessi tenging upp, það er hún sem að gera það verkum að nær sambandi við þá sem eru farnir, en ekki fara þá sem sitja við hliðina þess. En hvernig, þú ert nú með svona engafundi við fólk að hjálpa því og svolítið, hvernig við ferð það fram? Þá byrja ég að segja fólkinu frá persónuleikanu þess, hvernig persóna viðkomandi er og síðan fer ég inn í núið. Ég gerði alltaf það að fara inn í fortíð og flettu fortíð viðkomandi en ég er hættur því og fer bara inn í núið og svo það sem framöndan er. Að því núið þitt er nóg sönnun fyrir því sem framöndan er. Og það því að þú þarft ekki endilega að vera alltaf sanna því með einhverju fortíða frá fæðingu. Og það því að hvernig ná ég að vita hvað þú ert akkvart að gera í núinu. Þannig að ég nota núið. Og ertu þá að sjá í framtíðinu þá eitthvað líka eða? Á þessum sjónvarskjá? Já. Þá skoða ég núið og svo bara spóla ég kannski 10 ár fram í tíman eða 5 ár eða, og aftur bak aftur og... Það komin 2 konur til mín og ég var með svona bolla, 4. Og ég setti svona kolsvart kaffi þá, eins og er í þessum. Það kom ekki einn dropi í bollana. Það sást ekki eitt dökkt strik í bollanum. Og ég holdi þeim 3 og þó að holdi þeim aftur. Og það kom ekkit. Og ég vissi alveg hvað þetta taknaði. Og vinkonuna sem kom hingað með henni, hún hringdi mig kvöldið og sagði hvað sástu. Og ég gat ekki sagt þetta við konuna sjálfa. En ég sagði bara við þessa vinkonuna því ég vissi hversu hún hringdi, ég sagði ég sá ekki neitt. Og hún hringdi með 2 og sagði hún dáin. En þetta í eina skipti sem þetta hefur komið fyrir mig. Ég rek hérna augun í dauðaspilið þarna. Já, já. Já, mér líkar ekkert við það. Nei, auðvitað gera, og flestum gerir það ekki, en dauðaspilið er ofslega gott. Það er lok á einn tímabili. Og byrjun að eru betra. Okay. Það er ekkert að óttast við að deyja, þú bara skiptir föt. Þetta er bara fataskipti. Það er bara að tekur nýtt við og þú ert að fara í annað verkefni. Því eru svo fáur til dæmis í kirkjugörðum, það er aldrei, ef þú ert myrkfælinn skaltu bara hlaupin í kirkjugörð, það er enginn. Svo framalega og lest ekki á leiði, ef þú lest á leiði viðkomandi þá kemur hann. Þá ertu búin að kalla á viðkomandi. Þannig að annars getur hendur inn í kirkjugarð, það er ekki nokkur maður. Ég hef búin að gera pröfu að labba í kirkjugarð og lesa hvert einasta leiði og því ég var komin alveg inn í botn í götunni, þá sneri ég mig við og þá stóðu allir á sínu stað. Það voru allir konir að þú ert búin að kalla á alla. Mér voru gegnum þessi hæfileikar til að nota þá í jákvæðan tilgangi og mér er ekki leyfilegt að vera að skoða hjá fólki sem að sest ekki fyrir framan og byðum um þetta. Það er bannat. Og ég er alveg viss að þessi hæfileika verið teknir frá mér ef ég er að misnota. En er ekki þetta að nýta svona í lottótölurnar eða eitthvað? Jú, mér hefur verið sagt það. En mér var líka sagt að ef ég myndi nýta í lottótölurnar þá fengi hæfileikin að fjúka mér. Þetta er ekki til að misnota það. Bollarnir, það sem ég séð þeim, virkar innan ás. Það getur virkað eftir nokkra daga. Og gott að það er vinkona mín sem kom hérna í heimsókn og ég alltaf að byrja mig að spá og ég leiti bollarnar eitthvað pyrjóðu í daginn og sagði já þú, það þarf að draga bílinn heim, þú kennst ekki heim. Hún átti heim upp í Mosfellsbæ. Herðu, hún hringir eftir einhverja 2 og segir, það er náttúrulega ekkert að miða verð svona galdrakellingar sko. Ég var bensínlaus hérna rétt fyrir ofan bæinn. Það kom maður og dróð mig fyrir. Þetta er náttúrulega ekki merkilegur spádómaskilur en það sýnir að það kemur ýmislegt í bollana. Það er ekkert allt einhver stór speki. En gætur þú þá séð fyrir þér snjóflóð og svoleiðis? Sem betur fyrir ekki. Ég vil ekki sjá svona eins. Ég vil ekki sjá svona neikvætt. Að ég get ekki gert. Það er til dæmis fólki frá þessum svæðum þar sem snjóflóðin voru í Kanada. En þann dag í dag ef að fólk kemur frá þessum stöðum, eins og Patreksfirði og fleiri stöðum,
þá sé ég þessi snjóflóð og finn sko mjög fyrir því á mér sjálfri hvernig fólki hefur liðið. Er ekki hægt að sjá sem þetta, gætur ekki fengið upplýsingar það að það er mögulega að fara að koma að jarðskjálfti þarna, þú veist, á morgun og þú myndir láta vita því og... Það er að styttast í jarðskjálftan. En segjum bara snjóflóð til sem dæmi, þá kemur aftur á tímanum og ég segja fólkinu að vera ekki heim í kvöld að þeir getur snjóflóð eða næsta dag, næsta dag, næsta dag. Við getum ekki tæmt heilt þorp í langa tíma og svo kannski allt í að segja nei, það er engin hætta lengur. Og það er bara akkur þann dagurinn. Það er þetta sem er, ég vil líka ekki með jarðskjálfti aftur og það er eitthvað sem ég vil tengja fyrir áramót. Hann er miklu öflugur en var. Og það kemur líka aftur gosina og það er ekkert langt í það heldur. Það á að tengjast þessu ári líka. En bara, hvenær?